Voici la borne, au croisement des routes. À 2000 environ de la porte du peuple. Nous sommes déjà si loin de la ville que ceux qui partent, chargés de souvenirs, ont presque oublié Rome. Je n'irai pas plus loin, Gherardo. Je ne t'accompagnerai pas plus loin. Parce que le travail presse et que je suis un vieil homme. Quelquefois, parce que tu veux te montrer plus tendre que d'habitude, il t'arrive de m'appeler ton père. Mais je n'ai pas d'enfant. Je n'ai jamais rencontré une femme aussi belle que mes figures de pierre. Une femme qui peut rester des heures immobile sans parler. Comme une chose nécessaire qui n'a pas besoin d'agir pour être. Et vous fit oublier que le temps passe, puisqu'elle est toujours là. Une femme qui se laisse regarder sans sourire, sans rougir, parce qu'elle a compris que la beauté est quelque chose de grave. Les femmes de pierre sont plus chastes que les autres, et surtout plus fidèles. Seulement, elles sont stériles. Il n'y a pas de fissure par où puisse s'introduire en elles le plaisir, la mort ou le germe de l'enfant. C'est pourquoi elles sont moins fragiles. Gherardo, je n'ai pas d'enfant. Je sais bien que la plupart des hommes n'ont pas vraiment un fils. Ils ont Tito, Caio, Pietro. Ce n'est pas la même joie. Si j'avais un fils, il ne ressemblerait pas à l'image que je m'en serais formée avant qu'il existât. Ainsi, les statues que je fais sont différentes de celles que j'avais d'abord rêvées. Mais Dieu s'est réservé d'être consciemment créateur. Si tu étais mon fils, Gherardo, je ne t'aimerais pas davantage, seulement je n'aurais pas à me demander pourquoi. Toute ma vie, j'ai cherché des réponses à des questions qui peut-être n'ont pas de réponse. Et je fouillais le marbre, comme si la vérité se fût trouvée au cœur des pierres. Et j'étalais des couleurs pour peindre des murailles, comme s'il s'agissait de plaquer des accords sur un trop grand silence. Car tout se tait, même notre âme, ou bien c'est nous qui n'entendons pas. Ainsi tu pars. Je ne suis plus assez jeune pour attacher d'importance à une séparation. Fut-elle définitive? Je sais trop bien que les êtres que nous aimons et qui nous aiment le mieux nous quittent insensiblement à chaque instant qui passe. C'est de cette façon qu'ils se séparent d'eux-mêmes. Tu es assis sur cette borne et tu te crois encore là,
Mais ton être, tourné vers l'avenir, n'adhère déjà plus à ce que fut ta vie. Et ton absence a déjà commencé. Tu es assis, Gherardo, et tes pieds se posent devant toi sur le sol avec une sorte d'inquiétude, comme s'ils essayaient une route. Tu es vêtu de ces habits de notre siècle, qui paraîtront hideux ou simplement étranges, quand notre siècle sera passé. Car les vêtements ne sont jamais que la caricature du corps. Je te vois nu. J'ai le don de voir à travers les vêtements le rayonnement du corps. Et c'est de cette façon, je pense, que les saints voient les âmes. C'est un supplice quand ils sont laids, quand ils sont beaux. C'est un autre supplice. Tu es beau. De cette beauté fragile que la vie et le temps assiègent de toutes parts et finiront par te prendre. Mais en ce moment, elle est tienne. Et tienne, elle restera sur la voûte de l'église où j'ai peint ton image. Même si un jour, ton miroir ne te présentait plus qu'un portrait déformé, où tu n'oserais te reconnaître, il y aura toujours quelque part un reflet immobile qui te ressemblera. Et c'est de la même façon que j'immobiliserai ton âme. Tu ne m'aimes plus. Si tu consens à m'écouter durant 1 heure, c'est qu'on est indulgent envers ceux qu'on abandonne. Tu m'as lié et tu me délies. Je ne te blâme pas, Gherardo. L'amour d'un être est un présent si inattendu et si peu mérité que nous devons toujours nous étonner qu'on ne nous le reprenne pas plus tôt. Ne te méprends pas sur mes larmes. Il vaut mieux que ceux que nous aimons s'en aillent lorsqu'il nous est encore loisible de les pleurer. Si tu restais, peut-être ta présence, en s'y superposant, eût affaibli l'image que je tiens à conserver d'elle. De même que tes vêtements ne sont que l'enveloppe de ton corps, tu n'es plus pour moi que l'enveloppe de l'autre que j'ai dégagé de toi et qui te survivra. Gherardo, tu es maintenant plus beau que toi-même. On ne possède éternellement que les amis qu'on a quittés.